Sigarru ilegál durante ne'e sirkula ho livremente iha Timor-Leste, ne'ebé vendedór sira fa'an iha merkadu. Komisáriu Alfándega José Abílio informasaun hotu ne'e ba Timor Post katak sigarru ne'ebé ho stiker ne'e la kumpre rekizitu ne'ebé hakerek ona iha Dekretu-Lei númeru 14/2016 kona-ba kontrolu tabaku. Enkuantu Komisáriu Autoridade Aduaneira Alfándega, José Abílio dehan, sigarru stiker daudaun ne'e fa'an barak iha rai-laran, no loloos ne'e portaun rua fronteira Batugade no Salele asegura buat hirak ne'e, tanba sigarru stiker ne'e hatama liuhusi fronteira. Sirkula livremente iha ne'e sigarru, liuliu sigarru sira ne'ebé mak la kumpre rekizitus Dekretu-Lei númeru 14/2016 kona-ba husi Ministériu Saúde nian kona-ba kontrolu tabaku ne'e. Ita haree katak agora ne'e iha merkadu Dili Timor laran ne'e, sira bolu dehan sigarru stiker ne'e fa'an barbarak ne'e. O que é certo katak iha ne'e, iha fasilidades kontrolu ne'e, iha fronteira terrestre, husi parte rua de'it. Ida maka Batugade, ida mak Salele. Ne'ebé mak postu integradu asegura iha ne'ebá ho fasilidades para atu lori halo kontrolu ba merkadoria sira. Ida fali mak husi Portu Tibar, uluk Dili, mas agora liuhusi Portu Tibar. Ida parte ida seluk mak husi aeroportu, ne'ebé aeroportu mós, kuandu nia atu liu husi ne'ebá, selu karun liu ne'e. Entaun nia buka dalan mak ne'e husi tasi ho rai-maran. Agora, klaru ke sigarru sira-ne'e estímulu trading mak normalmente hatama tuir be rekizitus ne'ebé maka saida nian, sira hatama mai aprova tiha, sira halo importasaun. Agora, sigarru stiker barak ne'ebé maka iha sirkula iha Timor laran tomak. Ita hatene muito bem katak ita-nia fronteiras terrestres marítima ne'e rua. Ita marítima kalan ita la kontrola. Sira mai horo ki'ikoan, sira dehan mai peska, mai peska, mas mai hatún tuir be tasi-ibun, tasi-ibun sira-ne'e sé mak kontrola. Husi rai-maran mós hanesan. Postu barbarak, titik barbarak ne'ebé maka ema bele, populasaun sira bele cross ba. Reportajen Cherly Araújo, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post.